Kanyang laki din! Nay, kaano pa yan ang rugi to uyok mo, si Biolakay? Ay, hindi na pala ba sa lawas pa ilaan? Bakit? Ay, kating ka agpa-check up dita health center, ah. Adda ka numit ni Doktora Felicima. Kabailak pa imot, bakit? Uminumak lang iti arak, may katin ti uyag ka. Ay, ang tala ka man si Kasibyo. Masakit ka lang arudan. Day tapay la arak ti adda di ta panunot mo. Kun naklayang mat, bakit? Sana balay? Apa nagtog pa-check up na bigat? Anya bigat pa ilaan. Mapan ka itan. Di mo urayan, ako mapsot ka. Makaamu ka, no di mo denggan ti bagbagakan ka. Wawawawan. Inakarudan, bakit? Napanan. Kat saan pa'y anagpulos? Yan nyalakit din day tanga asawak aya. Ay na, nagpintas gayam ti doktora na ka-duty dito yung clinic. Anya tinagan niyo, sir? Ay na, nagpintas ay na, nagsiksay, nagpudaw, wow, singkit ti mata na. No amukla ko ma, akas to'y kapintas ti doktora, nagpumada akpay ko ma, sakbay nga imayak di tao eh. Sir, mangmangag na ka di? Kaslaad na nauna ka pang panunutin niyo, ah. Anya nga minti salsalod sudan, doktora. Anya tinagan niyo, sir? Anya ti pa-check up yo? Ay, umay ko man ipa-check up na ito uyag ko, doktora. Ay, dumawat akmat na iti agas no ada. Dayta ka dilaang, sir? Wen, doktora. Nay, nakaisam ka mo dita sa ibiyaw. Nakaisubag ayabag. Kita anak man na bag. Di mo ibaga nga agbanla ka mo taon. Ay, saan mo't abagay? Okay aklang. Anya laki din na ya. Kumusta nga ito uyok mo? Mayatan, chulaing, bakit? Ay, kasla, mariknak, nasakit man ti sikat ko. Kayat mo ka day, tamasahiyan ka sa ibiyaw. Kwa, sana chulaing, agpa-check upak lang ngayon. Si Kamot, kurang laeng iti masahi day ta. Saan na balay, takadigdigos kumot. Ay na, namitluak pa'y anagsabon ah. Napukaw mo ti sakit ti sikat ko, chulaing. Ne, magic ah. Ay, nagmayat gayam no ibagam amasahinak. Ay no, may katadagos ti sakit ti sikat ka. Anya? Nay, nakapulis ka magsibyaw. Sa dino ti papanam. Mapanak ijay clinic. Apa ijay klinik? Apanak agpa-check up ah. Agpa-check up? Wen, ay na. Nagsakit ti tonsillitis ka. Ang sasarunumatan ti saksakitam sa ibiyaw. Ay, jakman amaw no apay, bakit? Wanaw, adda sa bali papanam. Ay, awan mo't bakit? Ijay laeng clinic ti paparak. Mapanak agpa-check up. Siguradom lang sa ibiyaw. Maamwak laeng agululbot ka. Talagang agsungbat ka kanya.
Unya man hindi ipa-check up mo, Sebio. Ay, doktora, ay, natunsilak. Ang mga no, ada may rekomendayo nga agas kanya. Agna nga ka man takitaag, Sebio. Masapol pa'y aya, doktora. Katuan Just kay, sapay sa anak-anak tutupras. Kan, amang ano, maamuan na, asan apod do tibagbagak. Makamunitan. Tinapatag, nakitak ni doktora. Agpa-check up ka kadi wano saan? Agpa-check up ak, doktora. Agna nga ka nga roden Sige, doktora. Mhm. Ah. Kaslaawan mo ti makita ka madikan ka. Kasano nga awan? Kat isakti makarikrik na, doktora. Ang mga nululbudan naklaang. Ay, isaan ba, doktora? Ay, pudnoan na tong silak. Kita manan Doktora, awan ka di ti madmadlaw yo? Kas kumaitian niya, Nurse Liliana. Kanayon mat nga umay agpa-check up day di Sebio kada kayo. Ay, huray siya nga rod. Mas daawak matlaang. Tatunggal check upet. Awan mo't makita ka madikan ko, ana. Sabalit agparparik na kanyak, doktora. Anyat kayat mo asawan, Nurse Liliana. Amangan mat no adalimad apanagayat na kada kayo, doktora. Kat agin sa sakit lang, tapno makita na kayo. Si Kamat, adan asawak, Nurse Liliana. Kan imposible at tutupak day di Asebio. Dagayam da doktora pilisima di ta klinik. Agin sa sakitak manay. Tapno makitak ti doktora. Aday tan. Paumayan ni Chulay. Ay, rogya akong tagdrama. Anay ko! Anay ko! Nagot-ot lauray! Ay, nanagsakitan na. Anay ko! Nagsakit ti tiyan ko. Bakit? Anya ti mapaspasamak ken ka, Sebiaw. Ay na, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Ay na. Manan? Nasaysaya at siguro no itaray kan ijay klinik. Saan ang tsuleng? Saklangan ti mapanagpa-check up. Ay na, nagsakit na talaga. Sa nabalit na kapagilagpay, bay. Kasano ngay numatay ka di tadalan? Ay na. Mataya ka na ako saan? Saan mo ta? Kasano ngay numatay ka di tadalan kat awan ti makakita ken ka? Hindi ko nagsakit na talaga. Apay masapol nga agpumada ka. Kat agpa-check up ka lang mag Sebiaw. Anya laki din ti asawa kaya. Agpumadaag tapno saan ang nakababayin kini doktora. Na, kunak man no nasakit ti tiyan mo. Ay, wun mata. Naimbag man takabaalam laang ti agpumada. Uray na sakit ti tiyan mo. Ay, wun kababayin mo ta no kastulatan ti pormak. Ay, mabitlaan. Tag sapato sakbay. Sakbay, nga grumpata. Ay na, nagpinta sa talaga ti doktora. Ay, kisabilips pa Isong nalaang ta. At damot tan ti asawa na. Ay, isong nalaang ta. At damot tan asawa na. Angam sa nabalay.
No, mapagasatarak. Mabalinmat nga ilimod mi ti relasyon na Next! Pare Silvio, si Kanti sumarunong agpa-check up. Sa bali man ti mapampanunod ka. Pare Silvio, anya ka di man ti pampanunutan. Apakas na tikitam ka ni doktora. Ure lag, tid takatay mo paray. Anya jay kunam, pare Orlando. Tiko na, si Kanti sumarunong ma-check up, tanalpasa ko, pare. Ay, sige paray. Mapaan ako ni jay sangaw. Urahin kay Jerwar, pare. Kita ma, ang mga numakaisbo ka pa, inunta ka ni ti sangwanan ni doktora, pare. Imay kamay dito balay, Mari Chuleng. Ay na, dakil ti parikot ko, Julio. Kunak mata din nag-awagan iti Julio. Mari ko namlatan Anya man ti parikot mo aya? Madanagan ak nga road. Tanagadumot ti sakit amarikrik na ni Silvio. Amangan kit din no adda na karo ang sakit na. Nagmayat tu pa iti isam na tungkal lumabas dito balay. Ken kaslawan mo tirikrik na. Kunak akit din no da sa bali apapapanan na idi damo. Ngam idi sinurot ko. Ijay klinik mo tinagturungan na. Ay kunakon ka. Nay, apay nga katawa ka ngay. Ngamin, nangag ko pagsarsaritaan ti asawam ken ti kumpare na ni Doktora Pilisima. Ang mga nogin sa sakit laeng tapno makita na ni Doktora. Ay, wala niya. Apay ajak na panunot dayta. Ay sige Julio, agawid ako. Nasken ang makasaritak ti asawa. May sa oras samot na ni Savio di tasiar. Anya ngay tar aramiden na. Ay, siripag man ijay basit nga about. Adda akong dito asidat ti siar. Siripag kon. Adait. Makita kong tar aramiden na. Ha? Naglukon da ito asibyaw. Uray basit lang to'y about makitak aladawan ni doktora tikit kitaan na. Nay, apay ngay, inruar na matantikwana. Ay na. Uray adayo ka kanyak. Mariknak nga asidag kalat ta kanyak. Asidag dito'y puso. O sidog tarupam. Agsaga na kaintun madamdama. Pudno gayam tinaibagan ni Julio kanya ka. Sa anak nagpapapansin. Amok adumteng tumot lati aldaw nga gayat ka kanyak. Kat inton mapasamak na ita. Asino da ita? Rumwar ka dita Sebyaw. Mano nga oras maun dita si Ar. Tagayam, addan sa baling aramidam. Awanan kay tibain Sebyaw. Anya man na ti pagpupungtutan ba kahit? Entad ko amin kan ka. Sa ita, daytoy ti subadbaw. Chuling bakit? Jack amo no anya da itang ipagbagam. Nakita ti dua matak tinaramid mo dita si Ar, Sebyaw. Ay, nagbawas aklang. Ti kunam, saan ko nakita pagpanpantasya am tiladawan ni doktora? O anya, di ka makasungbat tapod no timbaga. Di mo ba't pigsaan ta sa Kababain mo't nung mangagdag iti karo ba? Mabain ka ama amuan dati dakas nga ramid baw, ha? Adak lang arudan nga asawam. Day tapay laladawan ni doktora ti pagipapapasam. Mudtoy day ta cellphone. Ne, apeng inalam nga, dahil silpon ka. Makitam dagito'y aladawan. Agasam, ta inid-edit mo pa'y tiladawan nyo adwa. Kan iso pa'y ti wallpaper mo. Ay, awan ti kahit asawan da kita. Bakit? Ay. Anyang awan, ha? Sa anak anang nang, Sebyo? Isugayam nga agin sasakit ka, tapno makitam ni doktora. Ala, ingka agim pakay, tapumanaw kan dito'y balay.
Anya laki din ti kasti mapaspasamak. Aw, adto yung dagiti usarmaw, Sebyaw. Siya kung tinangimpake, tanabannog kamot. Ha! Ala, mabalin mo ti pumanaw. Saan kumamot na kasta bakit? Diya kung kaya't amakita tarupam dito'y balay, iso a pumanaw kan. Sa dino nga iti papanak. Asawaon de taladawan ni doktora. Kan may sa, si kamatan ti makamaw, no sa dino ti papanam. Parikot munday ta. Awan mo tararamidak adakas bakit? Ladawan lang mo dayjay. Anya nga awan? Anya nga rod ti kaya't asawan tinaramid mo jay siyar. Ay ayamam to pay day ta. Awanan kay tibain. Amok dagitan. Sa anak nga ubeng. Kantap na ibagakan ka. Adan asawa ni doktora. Kat imposible apatulan na ka. Ha? Siyak lang mat ka tinailawan kan ka. Anya laki hindi basta nga ibagbagam. Ay nagsakit unay-unay. Kaya't mo pa itaulitak? Siyak lang tinailawan kan ka, Sibyaw. Ay na, nakita ka limabas ti asawam diti balay itay, mare. Ken, adu matawit na. Pinapanaw kun maray. Ha? No kasta, pudno nga dadakas nga ramid na? Wan maray. Ay no, diya ka mo no anya tinagkurangak iti dayja, Sebyaw. Agasam ta pagpanpantasyaan na pa'y tilarawan ni doktora. Anya? Wan, nakita dagiti dua matak. Nakita pa'y ngayon na siya. Ay una yun daytang asawa, mare. Ay, sobran maray. Masaksakitan ako na itinaramid na. Adak nga asawa na hangam naramid na pailang tagbero kiti sa balay. Nakaumay ka mo dito'y balay, pare Sebyaw. Kin, badbadom ka di kita awit mo, pare. Mabalin ka day, adituyak paila ang balay mo, paray. Anya tinapasamak, pare. Ay, pinapanaw nak ni bakit kaw. Naduktalan na nga may titakas nga aramidag. Kahit kasano ngayon, pare. Diyak ka mo, paray. Dinadail kung ti panagtalik ni Chuleng. Binalakadan ka idi pailaang, pare. Di ka mga mindimngag kanyak. Ay, tulungan ako, maparay. Numabalin, kasarita man ti asawak. Makanta pa yung arod, pare. Kalpasan na, kadwain ka, di balayaw. Bakit? Nagpuskul tarupam ngagsubli pa'y lang dito'y balay, Sebyaw. Kalpasan tinaramid mo. Agasam tadapay ni pari Orlando a bodyguard mo. Pakawanin na ka din, bakit? Numabalayin, maray. Ikampay ko man ni pare Sebyaw, iti may sapay agundaway. Agtal na kasi ka pari Orlando. No di mo kaya't ang mairaman ka iti apamay. Ay, wan maray. Sikanti makamo pare Sebyaw. Diyak kaya't agurain ni Mari Chuleng. Narigatayin paray. Kuna man no naturid ka, paray. Ay, una. Sa palin na saritahan na ito'y paray. Mala, umuna ako ni Jipalay. Sumarunukan tulatan paray. Dayta kadila ang ti umayo ibaga, Sebyaw, Ay pakawanin na ka din, bakit? Ikarek, agbalbaliw akaon. Awan ti oras ko makisaritakan ka, Sebyaw. Ado pa'y tinaskan nga aramidak. Ha, ditakan! Anya laki din na ya. Saan kami na nasaya at tinaramid mo, Kamsat Sebyaw? Adalang arunan ti asawa. Agbiro ka pa'y lang iti sa balay. Anya nga ita. Si kamot lang ti madusa iti dakas nga ramid mo. Mala, ikarigatam ti agbalbalaw. Kung saan ka mauma,
ang mga ayaw iti asawam. Mga nudumteng tutyal daw, kat mapakawan na kan tumutlaang. Mala, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinaulwan. Agin sasakay, dito'y drama tayaw, at nyalaki din. Insurat ni Niptalia Ray. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Nya nga itinararamid mo pa kahit di ka mat nagluti ti pangrabyan. Nagsilpon lang man. Nyamjak na puputanin ti oras. Rabi imot gaya man. In ka nga rodo nagluto tanay, mabisina kaon. Sika na ti agluto. Ta ituloy ko ti ang cellphone. Nabanugak nga rodo naggapo iti trabaho. Uray siya. Nabanugak met anagawir iti anak ta. Naimbaglaan na ata nakaturog. Ay, anya laki dinayati kastoy abiyag. At dangag pa iso asawak ngam sadot mait. Cellphone lang ta muna. Nagadukit din nga mong aya. No kayat mo ti mangan intaglutaw. Ay na. Aday ta. Nalpasa ka. Ay, titanong. Huston, nabsuga ko. Kasla di mo mat ginalangal tikinan mo. Tilmon ka tilmon. Makamukan nga gisimpay tinanganan ta. Inakon igi kwartaw. Ay, anya laki dinaya. Sigurado a cellphone man ang tisangwan na. Arum ba nga iso tagi talimaan na kitinanganan may. Ngam, agdardarasan ama pa nag-cellphone. Nay. Bakit? Saan ka pa naturaw? Anya durasain. Alas 3 iti barbangon. Maturog kalatan. Agsil-cellphone kalatan. Wan, agay ayamak dito'y cellphone. Nagado ti games dito'y akayat kong ay ayaman. Anya laki din aya bakit? Saan ka di anasakit na mata ang agsil-cellphone? Dahil talatad na arabida bitinal daw. Ay, agdal na ka. Maturog kalatan o kayat mo. Di nakpakibyangan. Cellphone ko da itaw. Isong awan, bibiyang mau. Barbangon gaya man. Tara akong dagiti kawitan. Bakit? Agsil-cellphone ka pa ilaag? Jakpay nalpas. Di ka naturaw? Saan? Agay ayamak pay. Ay, unay ka na tao. Abak mo pa iti teenager. La. Ay. Nakaturo gain. Ay, unayan da iti a tao. Kabailan na tagpatpat nag-cellphone. Ay unay kadselya, ang sangsangit day ta anak mo. Ngem day talatag silsilpon ti aramidam. Ay, makapasurun mo't day tingobeng. Agdal na ka na. Kata mga mabisin padidyam. Nagdidi tayan. Kat, kita ano anya ti pagsangsangitan na. Bay, am di tangag sangsangay. Mabanog tulatan kat maturog. Nagalasan ti ugalim nga ina. Mala, alaag ti apok, taawirak iji balay may. Tanay, kaasilaang, tabalamat ngamin ti inana.
At damit dito'y balayaw, to'y apo tayaw, abalayan sita. Aywan takasadaw, kat balamot ti inana. Asinaw, ti bala, ti asawak? Ay, di kagsawi ti kasta. Ay, anya lakit din aya. Imbagak aya, aday di asawam ti balla. Jay putot mo akakaiso na abugbog tong ti kunak aballa, abalayan bugno. Aha, apay bala ay ti anak kao kat saan may? Ammom ka day nga ore ag sangsangit day ta anak na. Ngam di na pa'y pagan ano akitaan no anya ti pagsangsangitan na. Takasanaw, day ta cellphone laang ti mulmulagatan na. Aya? Bagbaga amman jay anak mo abalayan bugnot. Taamangan no pagsasawak. Mala pagsasawam lata, abalayan. Ay, si katirumbang amang bagbaga, saan asyak? Ngam no di mo mabagbagaan. Siyak, timang bagbagakan ko na, kat amangan no pagsasawak pa'y. Bala, dito ikan amangan, Arman. Nakaluto akon. Mangan kan, sakbay nga agawid ka. Wen nanang, kasiguradaw asaan ang nakaluto ni Silya. Katoy anak yo, dito yan ngagnaed. Siya konti mga iwan kan kwa na. Saan na ba ni? Tabattle feeding mo. Iso siya konti makaambaw iti gatas na. Nanang, Masyanak iti anak mo, Arman. Agasam, kastaunay asangit na. Ngam saan nga ikan kano ti asawam. Taday talag silsilfon nga men ti aramiden na. sige nga ron nanang. Mga anak pa'y, sakbay nga gawid ah. Ay na, imbag ta nagawid ka na kay. Diyak pa'y nakaluto. Si kandang luto. Nanganakaw ni Jibalay dananang. Imbag man tanangan kan. Imbag kumano, imbalkutan nak iti kanak dito'y balay. Nakababayin mo ta. No agbalkotak pa'y lang. Idinto ta pinakandak lang arudan. Katsiyak, saan ako namangan? Inakagpulas, tamaturo ka kaon. Ilutuan nak pa iti kanak ka. Mabisinak una yan. Imbag kan katanangan kan. Anya laki din aya. Agmay bay saka lang arutin dito balay. Tawan di anak ta. Ita, di ka pa'y makalutaw. Anya nga itinararamid mo. Nagsilsilpon latan. Ingkakit agluto iti kanak, tamabisina kon. Di kan sumanaw. Bakit? Sumango ka man kanya ka. Di nagdisturbon, agsilsilpo na. Bakit? Arakupan nak man. Ay, buisit ka! Sumardang ka na'y. Anya ka laki din aya. Bakit? Importante ka di pa data cellphone mo? Ngam iti siyak nga asawam? Wan! Di naksingan! Mas importante na ito pa nag-cellphone kong umsika. Kastagaya ma. Mudto'y data cellphone. Nay, apay na inagaw mo nga iti cellphone. Tapno sumardeng ka, antang nga. Kastoy. Imparak mo ti cellphone ka! Day tala cellphone ti importante kang ka. Day tala aramida mi tinaldaw. Ita, awanin cellphone mo. Di ka makapag-cellphone. Tatang, pautangan dakman iti kwartayo. Tayin inutak abayadan. Igatang ko kuma iti cellphone, tanadadaal ti cellphone ko. Cellphone? Alan tatang, importante ti cellphone. Saan ngagbiag na awan cellphone ko? Mano aya ato utangan? Uray 15,000 ko matatang. Tapno saan anababa akalidad ti gatangag. Agasam nga iti 15,000. Ala ka din atatang. Sana bale, tayin inutak abayadan. Sige. Ngam ikare, mabayada ma. Untatang, inutak abayadan.
Si kama day ta lumabas ni ti paraangan. Ay, Wayne, Brenda, Kasla mariribukan ka Wayne, parikot kaw ni bakit kaw. Umay ka pa'y dito yung Arman. Agmerienda ka pa'y. Adalinuto ka pa'y sir. Ay, kababain mo, Brenda. Umay kakit din. Agpalamiis ka pa'y. At ititius mo, Arman, naimas da ito'y. Kan mabit lang at ay kaktiplatom iti pansit. Nay, sana yun, Brenda. Kababain mo, siya ko. Anya kalakit din aya. Saan mo't ang narikat day tang aramigan? Mabit lang tay kaktiplatom, ha? Aday ta. Atoy, agmerienda ka pa'y. Imbag ka pa, kauray saan ka akap-kapin At pagserbyan nak. Ngam di bakit ko ay, cellphone laang tararamidon na. Kasta ka di? Dumagas ka manan diti balahin ton bigat, ha? Iti kasta, pagserbyat ka. Agluto ak iti naimas a merienda para kan ka. Anya ti kayat mo a merienda? Ha? Wan, agluto ak iti merienda para kan ka. Talaga aday talaang cellphone tar aramidam silya. Urela rumware dagiti bukal ti matam iti kasi cellphone mo. Ngam di kalat ta mamingga. Awan bibiyang mo. Mas dawak kinitatang mo. Tapi nautangan na kapay lang iti inggatang mo iti cellphone. Ay. Padasam nga iperak pa'y day ti cellphone ko, Arman. Tanitatang timang perak di tarupam. Ngala, makamu ka. Asawa mo day ta cellphone mo. Mas importante kanyak day ti cellphone ko. Ngam si kang asawak. Tasi ka, di nak maigatangan itinginginaan a cellphone ko. Ngamen, may saka na ang akarpintero. Apay, uyawam ti trabaho. Imbag pa'y tadda trabaho. Mangmanggadak, si kangay. At dakatay matagtag gadamit ti kasi cellphone mo. Kat, si ka ti manggad tasi ka nga rin ti lalaki. Rumbang laang asyak ti pakanam. Saan asyak ti mangpakankan ka? Nagalasay na pa nagrasarason day ta. Sige, kadam ta cellphone mo. Kat manipod ita. Ijayan balay may ti pagawidak. Anya! Kat sika, agawid kamot ti di balayaw. Tapno ni tatang mo, ti mangimatang iti aramid mo. No kayat mo, nitikan balay ko nga gawid, Arman. Imbag ka niya, tasikaswan ka. Uwan nga raw, Brenda. Imbag ka pa, kamaasikaso nak. Ngam ni Celia nga asawa. Isulatan ka sa asikaswag. Imbag kumamal, no saan laday tag cellphone tar aramidon na. Kat, pinapanaw mo ti asawam? Insina mo? Uwan talagang ang sinakaon. Awan sirbi ng asawa. Imbag ka pa, ta maayat na iti hustaw, Brenda. Wan iso adatan ti agasawa. Sana bali at saan kayo pa'y matanagkalay sa kanisalya? Uwan saan kami pa'y anagkalay sa? No kasta, awan lapad iti relasyon ta. Nanang,
nga da ka no relasyon da Arman kan Brenda. Apay nga nga intulok yaw. Ay, Jack ammo dayta. Awan ammok iti dayta. Ay sana mabalin. Jack mababalaw ti anak ko no nauman ken kaselya. Ngamen, awan mo't amom nga aramida no di ti ag cellphone. Ultimo anak yo kat mabaybay ampayan. No di mo pay sarungkaran di ti balay may. Akasla di mo anak. Kuna nang, isungarod nga imaya kong tapno sa rungkara. Mabalin mo asarungkaran di ti balay. Ngam, di mo mabalin ayawid. Ha? Kas makita mo't. Nakasalsalon at di ti balay. Saanan nga agmutmutag. Gapot ay aywan na ka na imbag. Ngam idisi ka ti mga aywan. Kasta unay ti panagmutag na. Takasanaw, uray na kalingling at di mo pa'y sukatan ti bado na. Ha? Kukwa. Kas itinakunak. Di mo mabalin nga alaan ti anak mo. Agyan di ti puder kaw. Tama aywan na ka na imbag. Tasi ka ay responsable ka nga ina. Kat no may papan ka ni Arman. Ay, Jack mababalaw. No nakirelasyonan iti sa balay. Kanunungan nyo ka ti pan nakirelasyon na kin ni Brenda? Jack kanunungan, tinaramit na. Ngambasol mo matlang. Sika, tinangidoron kan kwa na, ama kirelasyon iti sa balay. Gapo iti nagalas nga ugali, kan aramid mo. Agsarita ta kumana imbag Arman. Mabalin ka ding agsubli ka ni Jebalay. Saan? Saan kan ngay ayatain? Awan sirbing nga asawa ken ina ti anak ta? Saan na kun ngay ayatan nga pukin ni Brenda? Ni Brenda, kanayon na nga si Kaswain. Kanayon na ngay parik na ti panagayat na kanyak. Naragsaka ken ko ana. Idinto ta sika, ket Jack Polos narik na ti panangipateg mo kanyak. Tamas napatpateg ken ka ti silpon mo. Ha? Sipod nagdin na ta. Sakla aminin ti aggungkunay. Aglutaw, aglaba, ken aminay. Di nagpay matulungan mait. Day talag silsilpon ti ambaw. Iso nga ita, tanakasara kak iti pagragsakak. Ladingitek mait nga ibaga. Asaan kan ngay ayatain? Ken kayat ko pa nga ibaga. Nga ikalaysak ni Brenda iti mabait. Kasanon ti anak ta? Agyan iti balay miya. Saan mo't abaybayan ni nanang. Kas makita mait, patpatgan na unay tapo na. Idinto tasi ka. Di mo pa'y maipatig ti mismo nga anak mo. Mala, pumanaw kan. Saan kan ngay ayatain? Ang mga numasangputan na tapay ni Brenda agsasarita dito paraang na. Kat anya pa'y ti makunana. Saan ka di Arman? Saan tangagsina? Ipagpagaputay di anak ta. Si Marman, di nagisina. Tatang, awanan ni Arman. Ikalay sana ni Brenda. Ay, anya lakit din aya. Tain sukat na kunti asawak nga. Basol mo matlaeng asilya. Tapay adi mo sinaysayaat. No impatag mo kumati agamam, di saan nakagaysina. Ay, agdaro magtatang. Sana mabalinda ito. Apay, adda kwartam nga ramatam. Tatang. Bayamaon, saan mo niya ipilit ti bagim kinarban no di nakakayat? Danga kamot ita. Anya matan. Napayan na daw anak kami risak tatang. Talaga, at ibabaway, at da iti utay. Ay, basol mo matlang. Nauman kin ka ti asawam, kat awan sa balya papasulem, no di si ka mismo. Nagsakit raw, nay. Nasakit. Tain sukat na kunti asawa. Anya laki dinaya. Day takit cellphone ay ti mas importante iti biyag mo. No adan kan iti asawa ken anak.
naskal nga ipatag mo ida, nga isuda ko ma, ti importante iti biyag mo. Tano isuda ti mapukaw mo, ay sos, nakana aladingay ti maganap mo. Mala, papagayam, itan ti nagpatinggaan ti may sapay a pagkasaritaan iti biyag, nga intay pinauluan. Cellphone, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insura ni Amor Julian, isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panagdengay. Ay, Oscar. Oscar, Apay manang. di mo mulaki sayanan day talabay mo. Mulmuleng lang ang mulaktan day ta ulo ti manok di tapinggan mo. Palpalam may isip pa lang manang. Tanagpulot na ito inapoy kundi ko ang dasal mo. Kasla na unag ti pampanunuto ma. Pampanunutot nga rin nila ni manang. Asino alane? Yay balasang anam-am mo kaya kasaran. Lamin anong kain sana. Nagpintas manang. Kayat mo asawan, agayat kan. Ayat ka din da ito ang marikiriknak manang. Ay na sigurado nga ayat day tan ading ko. No talaga akayat mo day jay abalasang. Ay katarma ma. Day tati parikot ko manang. Jak amo ti agaran. Day takot nga min, taday talagar din mo, tas asikaswal. Kasano ti agaran maya manang. Ay kat mapan mo pasyaran ijay balay da Namnay, no mapan ka agpasyar, nasken mat nga rod nga agporma ka. Agdigos ka mat ken agbangbang luka. Ay, day talaga yan. Sige manang, papan ko pa siya rin, hindi pa na ida. Naglawa man nila iti minulaam iti kamote Sigurado adakkel man ti paglakom dito Agda man ang ibang kukong. Day tamat lagi bang bangkon ti aramidam. Mga sawa kan Tapno adda pang usaram iti kwartam nga ibang bangkom. Agara ngaruring. Armamaw nila ni akras mo. Ay kituin Talaga nga armang. Iturturod mo na. Mariknak namin nga pitik-pitik ti puso. No kaya't mo akit kadwain ka nga garan. Mapaling ayamot ti kasita pare. Una, ura ijayak lang ruwar. Pampapigsa iti pakinakam mo Sige man nga rin. Kadwain nakindan mapanak agaran. Tani, kaputado ti umay agaram ken ka. Pinagpila kita Jarwar. Ay katuwanin amanong, tadyak mo't ida mapaggigiddan asangwan. At dapay kayam dagiti naggapoy di kabang ibang nga barangay. Jak amo, no asino ti pilyak katakwada. Ay, siyak ti agpilay. Ne, anyalakit din ayan ni nanang nakisampitaw ka man na kunak. Kasano ko maasika ti agpili. Kat nila ni ti makiayan ayat. Ay, saan amabalain basta-basta ti pakiasawaan nila ni nga anak kao. Nanang, pasig anatataraki dagiti nakapila nga umay agaram kin nila ni. Apay, basta natarakay, nagpintasan nila ni akapsat na makiasawa laang itinatarakay. Anya ayat kayat mo akalidad ti lalaki a pakiasawaan nila ni nanang. Ay katsimpria, daytay mat adda kwarta na. No saan a kwarta, rombang analawak ti dagana. Oh, kumusta ti panang pasyar mo kinila ni Idirabe Oscar? Nagado kami magayang agar-aram lingwa naman Gagangay balasang gayang. Sapay nagtatayag dagiti karibal ko. Nagbabakid da. Dapay barbasa. Kahit si Kangay. Tang-tangating nga ida. Nagbasitak lang para kadakwada. Kidag-kidagandak lang. Ta nagpipigsa na. Anya ti panagkunam di tabagem, Oscar. Basitak lang arudan.
Nangisinak pa eh. Ugar-ugar tibok ko. Sarang pa nagtilapayag ko, nagbasi. Ay naading ko, inuyaw mo maninday tabagim ako na. No si bibiyag kumapay dagiti naganak na. Sigurado nga ung tanda ka, gapo iti panang tagtagibasit mo di tabagim. Yak sa ito na yun, tiyagar, mana. Siya nakmut apampansinan nila na. Oray ni nanang nangagbanbanday. Di nakpanpansinan. Ordinaryo lang abaro. Ala, mapanak makitsindain ton madamdama. Adda ka di ipagatang mo. Ay, oman manang. Badaw, sapatos, apagaran mo. Oray sa anang, jakon kaya't timapan agaran. Ay, amukon. Igatangan ka iti bangbanglaw. Awan niya ngay lanay. Adda ka din napila im kadagiti agar-aram kan ka. Agpilpili akpay laeng, nanang. Laglagi pam aje pilyam. Naskan nga do ti kwartana. Jay adda ornong na iti bangkaw. Wano saan, jay nalawa ti dagana. Adda ka di matikas ta alalaki ita apanawan, nanang. Ay katada ah. Apay ki din ngawan. Kat dagiti mo't agar-aram kanyak. Kat pasig mo't nagpupurmada. Nagpupugi kan nagtatayag da. Ay saus, saan adagita ti pilyam? Nanang, siyak ti makiasawa. Saan ada kayo? Ay saus, agrigat to ti biyag mo. No saan ka analaing ngagpilay. Tapos man ti pa nagmulam iti kamuti ah. Pare Oscar. Ang yaman akta, imay nagtinulungan na nagmula. Sa nabalik tatangda ng kamay paray. Ay karumbang lang ah. Tadamot pagload ko na madamdama. Oscar! Ay, Nimot manang mo dayta. Anya day ingat nga to na. ay, Jaysa, ginatang na para kanya paray. Nakagatang ako ni Tibang Banglaw. Ay sus, dayta ti kasapulan pare. Tapno kayat na kanila na eh. Ay, kung naimulima naman. Tila gat-gatangin na. Oh, amom numaangot nila ni Daytoy. Ay so, sigurado asong batang na kan. Aywan ngagpay su pare. Hey, padasong dayta. Agbangbanglo ka mata. Ha? Nangina, ti pinanggatang ko iti Daytoy abang Banglaw. Iso anas ken nga usaram inton rabi amapan mo pasyaran nila neng. Ha? Ay, masapol nga usaran pare Oscar. Ay, Kita ang may, imay pa intulog ni manang mo dito pagmulmulaan tayo ti kamuti. Pinagtugaw ko dagiti agar-aram kinilanay. Tapno sa gaysada ang maibagada tirik nada ken ko na. Makapili mo't siguro nila ni kadagiti agar-aram kun kwa na. Sapay ko maa? Nay, anya day jay maangot ko. Maangot mo matgayam ti mangangot ko nanang. Agat binalitungag mo't akamutay. Wan nga rod nanang. Mangangot ko matdayta. Nagoray ka man, tadamaga kadagiti agar-aram kinilanay. No asino kadakwada tinagitugot iti binalitungag akamutay. Ay sus, nanang di ka lang mabain. Awan lati di ka damdamakan. Pagbay na kumangay, dakas ayat agdabag. umaya mamit agaram lanay. Kunak man no adala kinadwaam nga umay agaram. Ah, siya gayam ni Oscar. Asinaw kada kayo tinagbalon iti binalitungag akamutay. Ha? Anyamad ni nanang. Kunak nga niya itayan ti umayo ibaga day talagayam. Ay katsiyempre at dagayang maangot ko nga agap binalitungag akamutay. Juan. Ay sos, agbalon kayo lang arudan, binalitungag paymot akamutay. Diyay mo't kumasabong Ay, nana, sakti agat binalitungag. Anya, sika. Yay, pabanglok da jay, nanang. Ay unay mo't day tapabanglaw. No adda pa'y planom nga umay agaram kinilanay. Saan munton nga usaran day tapabanglaw. Tadyak kaya, tiangot na,
At dami na lasak. Gapoy ti dayja pabanglo ginatang ni manang kam. Pare, saan ka kumangagsaw iti kasta? Ay, gapon kaya ti agarin. Ay sus, sumuko kan? Para lang iti dayja na pasamak? Anya para lang dayja. Pero niya na ibabainak pare. Ay sus, ituloy mo lang tatiyagaran pare. Isardeng kaun pare. Na, kahit anyang ingarot ti planong. Aglak-lakayak lang ang barong. Ay sus, kasi ka pare, no mainayon ka kadagiti 5 kay abaraw dito lugar tayo. Saan lang matasya ka? Uray si ka? Aglak-lakay ka mo. Abaraw. Oo, nagkunakan ka. Sus, awan planok nga aglakay abaraw niya. Mga sawa ka, no isuti kayat mo pare. Tasya, talaga nga isardeng kaun ti agaran. Bye-bye akaw. Kuna ginaggatangak anabang luday toy. Apay ngay nga agat binalitungag met gayam ti angot na. Mababainak manang. Ay, inak apaan inton bigat ginaggatangak iti dayto abang banglaw. Ipungot-pungot ko kalpasan apag sasawa. Ay, saanin manang. Apay-pay lang nga ramidam daytay. Tapno makaibalis ta iti inaramid da, apanang pabainken ka. Bye-bye amon manang kunak manang. Kahit, papanam ngay. Mapanak man nagmulay iti kamuti ah. Isulangan ti ramidam manang. Agmulak iti kamuti, aging aglakayak. San kan nga garam? May amon manang. Aglaklakayak lang na barong. Ay na, awanan ati mangiwaras iti pulita yun no kasta. Apay, napanan ni Manong Mau. Ay, diyak mo nagpadayamot itay, nanang. Kunak ka mapan na araduan isang kabasit adagatayaw. Tapno mulaan na. Hindi namanan aramidang. Napanmanan na basketball, nanang. Ay saus, ag malmalum man ijayan. Agpadpadadalakin ni tatang mo. Gungot kayo manan. Ni tatang mo, ag malmalum ijay kantina amakin in istorya. Noan niya latis istoryaan da. Di mo lamay ibusanan. Ay, nagatidog man ang tilitan niya yung nanang. Ay na, agpay sumati magbagak. Katnimot manong mo, agmalmalom ijay basketbulan. Imbag ko ma, no damayawid na akwarta. Iswasi kalanay, pilyam ti pakiasawaam. Jay nagagag, kan nalawa ti dagana ti pilyam. Awanan ti kasta ita apanawan, nanang. Napurma, kang gwapo, ti uso ita apanawan. Day tala makibas basketball ter aramidom. Di ka pa'y nagaradaw. Nagbasit lang aruden adaga. Di mo pa'y masango amulaan. Ay sus, basta makiasawa nila ni itinagagayt, ken baknang akaskin ni Oscar, saan na masapol nga agar-arado akpay laeng. Anya, Asino day nga, Oscar? Ken may sakadagiti agar-aram ken ka ah. adabak na ngagar-aram kin nila nay. Adda nanang, jengay ko na mga agat binalitungag. Ha? Oscar, tinagan na dayjay? Baknang? Kasanoan na ibagam abaknang? Eh, ket no iso titungtungan mi ijay basketbolan ni tay. Nalawa kanugayam ti daga at tinawin na kadagiti naganak na. Ikta-iktarya ka no. Oh, nangagmaw lanay. Nalawa ka no ti pagmulmulaan na iti kamuti. Dakal ka no ti kwarta na ijay bangko. Oh, nangagmumanan lanay. Nangag ko amin, nanang. Apay, tulingak ayakas kada kayo. Ang gapo iti pa nang pabain mo ken ko nanang. Ay sos, amangan no saanan nga umayagaram. Pinabay na kaya mag. Di na magkulaang mag. No asino ti agat binalitungag. Pinabay na kaya mag.
Di na magkulaang mo, no asino ti agat binalitungag. Apay, panang pabain ayamot ti kasjay. Sos, naglaing kayong tumad ngamin amang pabain. Iso ang makiasawa langin nila ni itinapurmakan guwapo. Ay, Jack kayat! Jack itulok dita. Dayjay nga Oscar ti kayat ko apakiasawaan na. Nalpas ti tungtungan. Sus, anya lakit di ngaminan ayan ni nanang. Di ka lakit ngamin tantanangan ti ibagbagam. Basta nalpas ti tungtungan. Period! Manang, pudno ayaman ang dan kayo iti agkali iti kamote? Saan mo ka di anak kasarita ni Oscar? Ay sus, kitno agpaspasanaang mat iti kalapaw na, iti garden na, manang. Ne, aping ngay. Ay, ang mga no dahi panang pabain ni nanang nilanikan ko ana Bagbagaan man dahi agayam mo. Lab na talaga nila ni manang. Ingka kasarita iti kalkalapaw na. Tadamagam, numanangdan iti agkali iti kamote amula na. Ay katuna, tagayabak iti agkali amatang danan. Agsukat ka na, agpapintas ka, tabapan ka makikali iti kamutay. Anya? Sak? Agkali iti kamote? Agpasiksi ka, tapno makita na ka ni Oscar. Apay dito'y sandal nga dati heels na. Kito sarma, O sarak? Amapan agkali iti kamote? agminiskirt ka. Nya kayo matananang, tira ibagbagayo. Agam amangaw kayong samatan. Ay sao, surutom ti bagbagaklanay. Saan ka nga kapoy-kapog? Man-manong tikas kin ni Oscar. Nagadudag iti kayat na matangdanan nga agkali iti kamote, pare Oscar. Pagkalyam ida, tangdanak ida, paray. Yung tiimas na, puro matbabakay. Ha? Ay nanene, pare. Adda sumunga da kas labalasang. Kita am na eh. Di naman angawon iti kasda, paray. Ay kita am namin ang angawan kaya mat. Ha? Kaslamot nila ni dayta, paray. Ay sus, isong agpaisaw. Nakahils ka nakaminiskirt nga umay agkali iti kamutay. Ay saw! Saan ka nagkali iti kamote, lani? Tadyak ipalubos nagkali ka. Ha? Kat? Anya nga iti aramida? Dito'y kalangin abay ko. Istorya talat ka. Sigaman, no day tati kayat mo. Awang namin ti istorya. Ay kat, syakon Ha? Binastid na mo ito. Saan ka binasted, Oscar? Ha? Saan? Si kamot ngamin, idi pinabain na ka ni nanang. Saan ka na nagsubsuble iji balay? Amom ka di, nga inururay ka? Pinadpadaanan na kamutlaang ni nanang. Tapay ka nuway. Di ka pa'y lamakadlaw mat. Karagiti amin ang nagar-aram kanyak. Sika, ti type ko. Ay na, nakaragragsak tirik na kanakang iti dayta. Lanay. Uray ni nanang ko. Si kamot ti kayat na, para kanyak. Ay, agkasarta nga roda yung nanay. Saan ka napapayagan ba? Agkasartan. Bueno, papagayam, itan tinagibusan ti may sama na napakasaritan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni John F. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel.
Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Pare tasyo mat deta masabat ko. Naggapuan na nga ta. Pare Ador, naimbag nga oras mau. Nagapuan pare? Ije balay da pare pidreng paray. Kat, apay nga rod adito itinagnaam. Wan paray, tas asitig dito adalan. Iso nag-shortcutak mo na. Aya? Sige paray, innakaon. Ti loko a tao. Ti ammo na nga ta. Kat mamatiak iti imbagana. Imposible! Nay ko! Apay ti kunam, jak amo alimod kayo nga agkit-kita kini Paritasyo. Amo ka! Dito'y anaggapo ni Paritasyo itay. Isumit lagayam akong di bang banglo ka kanayon. Ay na, Ador! Ang mga nudyak makapagtapalkan ka. Katukulak ta doim! Ampang kakit di ababaya. At dalang aruda na sawam, agsapol ka pa'y langit ti sabali. Kababain ka launay iti kasta nga ibagbagam, Ador! Sikati ka babain! Gaputaglan lalaki ka! Apay alimidam tabangir at pingping mo, Benita. Kimaro man ang titililing ni Ador, nanang. Tililing nga. Ago yung ti anak yun, nanang. Ay. Di ka man agsao iti kasta, Benita. Talimpyo di anak ko. Amangan no sikati adda bulan-bulanan na. Iso di kay agkinkin naawatan iti anak ko. Diyak kayat nga oray da kayo akatugangak. Kat saan tayo nga agkinaawatan, nanang. Iso apang nga asiyo ka di Bagbagaan nyo ti anak yo. Nga ilimpyo na kumati panunot na. Ampang ka talaga babayan niya, Benita. Nagbayag kayo nga agsasarita kini Paritasyo. Apay, isuksukat na kon kini Paritasyo. Ador, tinagsaritaan mi kan ni Paritasyo, kat mangipanak kano iti 10 kilo at tilapia iji balayda, inton Sabado. Ngamen, birthday ja inauna nga anak na. Ito no da kano. Nga ta, kasta nga ta tinagsaritaan nyo? Kasla sa anak ka mamati? Kasla kayat nakantupay nga agkan iti lips to lips iti daydi agundaway. Ay na, apay ka di akasta ka, Ador. Ay, una yan ay ha. No amukla ko mga adagayam tililing mo. Sa anak ko maanak asawakin ka. Hoy, ti saludsod ko ti song bata ma. Anya tinagsaritaan nyo kini Paritasyo? Wenno, napan kayo iti kalidaan, kat ijay kayo ang lips to lips. Ay, anya lakit din aya. Anya lakit din aya. No kayat mo anasaya ati panaglangan ta, saya atam met nga rod ti garaw mo. Ay na, Benita, nasingpat ti anak ko. Ngam no demon kayat, ay alaa, nasaysaya at no sinaamon, ngam tilipliputam. Ha? Uray ka dida kayo, nanang, kat mamati kayo nga damading aramid ko? Ha? Jak amukan ka Ay na, nanang, apay ngay akasta. Pangasiyo tadiyo kanunungan ni Ador. Adda aya na panagnakanyo nga adda lalakik. Ay, jak amukan ka. Basta tayo nakunakon, Benita. No naumakan iti anak ko, agsina kayo langan, ngam iti lipliputam.
Dayjay ni Binita. Nakatakder iti ayan tila ko na. Amuket. Adda urayin na. Nang runa tatalangkyaw at talangkyaw. Asino nga tatipadpadaanan na? Paliiwak man anaimbag? Amuket! Adda lalaki ni Binita! Binita, asino jay lalaki a kinasarita mi jay palengke? Lalaki nga? Isumat lagaya makayat mo pumanawak iti day di agundaway. Tadagaya mo urayam a lalakim. Ha? Ampang ka talaga babae? Ay, anya lakit din aya ador. Dahi talagim imon ti aramidam. At may sumat ka rin. Ibagam lang nga, no naumakan kanyak, tagsinatan, Binita. Sumardang kanador. Napanugak. Iso adinak busitan. Kat, anya ko mati aramidam? Ay, talaga atong taan ka. Padasya ma! Anigo, tinungpanak magagpensyon. Awanan ti panagayat mo kanyak, Binita. Yadayo mon tarupam ador. Tatalagaan na uma kundi ta panagrupropam. Nanang, patigwan kayo iti sinigang abangos. Ado da iti linutok, iso nga umay kayo para manan. Tako na ni tatang, asipod pa'y kat paborito yu kano ti sinigang abangos. Apay ko mga ibagana ti kasta. Kasano nga amo na kasta ti paboritok. Diyak man amo, basta kasta mati ko nana. Oh, adtoy, idisok ti lamisaan nyo nanang. Tani, napudot. Oh, aday ta. Nanang, apay ano agsasao ni tatang? Katkasla na bayagan nga agam amo kayo. Jakman amo iti day di alaklakayan. Idinto ta jakmat am-ammo. Am-ammo nakit din. Alang aro din nanang. Inakon, tiinak pa aglaba. O sige, agyaman ak iti impadigom Binita. Aniya ngamin aya, ti diyo pagkinkin na awatan nga gasawa, Binita. Kasla iti sigud tatang. Jay laagim imon ti aramiden na, makauma. Ay, amangan mo't nga may, nuad damot aramid mo. Ay natatang, awan mading aramidek. Aglaklako aklaang mo't ijatsyendaan iti ikan. Kahit, apay nga rod nga imon ni Ador. Kasta na nga road. Inton kwan, isublikon kaninanang na. Agsina kayo. Katwan na. Ay, madi anak ko. Anya kay lakit din aya. Makao mga minti kinaman nangimon na. Di ka ngamin papintas, anak ko. Kita ang manday ta. Nakapunggos ka pa'y, sakit bagbagay mo launay. Ay natatang, basta awan mading aramid ko. Ikagumaan yung nga urnusan ti parikot yaw, anak ko. May mayat matlaeng, no naragsak kayo. Kasarita yung man ni abalayan nyo, tatang. Tabagbagaan na di anak na. Ngamin, makauma talaga. Kastoy ngamin, ti pariko, ti anak ko, iti anak mo. Abalayan ko anapintas. Nga niya, abalayan alaad. Kastampay laide, nga agingga ita, Helen. Lalaki din. Ibaga mo ti kayat mo nga ibaga, tapumanaw kan. Bala, ibagak nga ruden. Kastoy dayta. Manangimon ngamin ni Ador. Isuaka na yun da, nga agapa. Ha? Bagbagam kit di ti anak mo Taamangan no ada aramid na.
Imposible ba't nga agimon ti anak ko, nga awan makagapaw. Awan nga rod aramid ti anak ko. Kat, apay nga ron nga agimimon ti anak ko, no awan arami ti anak mo, ha? Alaman, alaman. Nga kwa, saan ka nga agungat Tanasaya at matipan nakisarita kan ka abalayan. Ay, rumwar kan ti balay ko, no awanan ti ibagampay. Anya kalakit din aya abalayan. Sa anak mo't amakiap-apaking kakay. Ay, ingkan! Jak kayat ang makita ti panagropropam. Amom ka day, aday tatijak na gustuan kan ka, ididata ti agayan ayat. Ha? Isu nga intarayan ka iday, tanagalas ti ugalay. Ay, awan amok ni ta ibagbagam. Agayan ayat asasawam. Di mon ilibak pa'y Helen. Taagayan ayat ta iday. Ngam saan ta nagkatuluyan, tatim marayakit nga rod. Tajak ngamin kaya ti ugalem, taungat ka nga ungat. Ay, sumardeng ka man sa lawasaw. Agam, naangaw at talaga tigasat. Saan ka day? Tapi nagtumpong na daador nga anak mo. Kan ni Binita nga anak ko. Kat? Ang bawa nagdumaan ita. Kan tinapalabas. Ngamen, nuan niya ti parikot ko kan kaiday. Kastamat ti parikot ita ti anak ko iti anak mo. Ha? Timawid kan ka ti anak mo, Helen. Ay, nilakit din tigasat. Aya, tanaangaw no mamingsan. Ay, pumanaw kan isyong. Ad-addan ang madadaol ti oras ko kan ka. Saan ka din nakasuron, Helen? Agkapyata ko man. Tanarigat mait, nuuray data, kat aga pa mait. Kababain no kasta. Suki, gumatang kayon. Gumatang kayon iti ikan. Suki, gumatang kayon iti ikan. Presko nga ikan. Gumatang kayon. Presko dagito'y lakok. Dito yan. Gumatang kayon. Hoy, Binita. Anyakat nga minti kasta alangamon. Tao may kalaang aglako diti tiyendaan. Ngam nakalablab baga day tabibig mo. Kundi lipstick ka? Ha? Ni, saan ang lipstick ti naramat ko nanang? Lip gloss laang. Dan sakit di papapintasam, Binita. Isumot lagayam akanayon nga agimon ni Ador. Takastaka. Apay nga may kayo nanang? Gumatang kayo ka di itilakok nga ikan? Ikan kayo iti discount? Ha? Sana ka gumatang. Sige, innakon. Ay, anya lakit din ti katugangak aya. Apay ka di akasta ti panagpampanunot da nga agina. Agpada da iti anak na iti panunot. Apay nga ta. Agsardeng kan ngaglako iti tsindahan, Binita. Total, umdas matimat-mat gadak apara ka data. Kasano nga isardeng ko ti panaglakok? Katawan mat masnup at trabahom. Adda no adda. Awan no awan. Basta, isardeng mo ti panaglakom. Kat dito'y kalatan balay. Ay naador, saan ka sumardeng nga aglako? Gapot agururno nga para iti masakbayan. No ay ayaten nak, Binita. Agtungpal ka iti kayat ko. No ay ayaten nakador, agtungpal ka iti kayat ko. No kasta. Di mo kayat ti agsardeng nga aglako? Saan talaga? Ngamin, sayang matibasit a pwestok iti tiyendaan no ipasublat ko iti sabali. Isu nga oray anya ti ibagbagam ador, jak kayat ti agsardeng nga aglako.
Mari Binita, mangilasin kan tuman iti tilapia 5 kilo. Ta oray umay kunto alay na di pwestom. Ta para kadagiti bisita. Wen apay, agpa-birthday ka manan? Ay, wine. Birthday nga may ninton Sabado. Aya, kat happy birthday nga rod pare. Umay kayon to maawis kayo kini pare Ador. Agyaman pare. Bayam, ibagak to ka ni Ador nga imbitado kami iti birthday. Wayne, nakita ti pa nagsarita yo. Anay, Kaya't mo tadardarag tarupam ititong pa, ha? Binita? Nakaragragsak kayo pa'y ngagsasarita gani pare Ador. talagang gayam nga awan na saya at nga aramid mo Anay ko! Iya! Anay ko! Nagpigsamatan, ti panang kugtar mo kaniyak, Binita. Kayat mo ti flying cake, ha? Kayat mo? Sanan, Binita. Sanan! Abalayan, Helen. Babalin ka day, ada tayo latan ti agsasarita. Saan anasken nga ipantayo ije barangay? Ta nakababaen? Da tayo matlati nakababaen. Binugbog jay anak mo ti anak ko. Isu ajak palabsan day to, isyong. Kasano? Ni Ador ti imuna anang dangran kini Binita. Ket saanin anak kaanos ni Binita, iso akinarati na Karatista ngamin ni Binita, idi kaubingan na ket. Ketjak ni namnama, nga impakat na iti asawa na. Ay, basta. Agsasarita tayong to ije barangay hall. Anya lakit din aya, Helen. Pagsasaritaan tayo kanida ito'y itinasayaan. Bakit kan lakaitan, Helen? Isu adat ako man timang bagbaga kadagiti anak ta. Sulbarin tayo daytoy, ada tayo laeng. Anya lakit din aya. Amirisem ka de no asino ti agbidbidot abalayan. Apay, adda ka din nakitam alalaki ni Binita. Takanunungan mo ti anak mo, iti kanayo na panagimimon na. Ha? Helen, iwanwan ta kuma, dagiti anak ta, iti nasaya at apam magbaga. No adda madi nga aramid da, saan ta akong sintiyen? Ala, bagbagaam ni Ador nga anak mo, tabagbagaak mat ni Binita nga anak ko. Nauma akon ken ka Ador. Awan mo't gayam sirbim nga asawa. Manangimon ka lang arudan. Awan pa'y natalgad at trabahom. Sa dangran nakpay. Binita, di na ka di panawan Nauma akon ken ka Ador. Sa anak anaragsak iti denam. Sobra ti babawik anak ikanlay sa ken ka. Agbalbaliw akon, Binita. Basta di nakpanawan. Mano ataw na nagan-ano sak iti denam. Ngampulos nga awan nagbaliwam. Nasaysayat nga agsinatan. Taama nga nudyak mapuputan. Kat makugtarak to pa'y tatenged mo. Kat isupay apakatayam. O, di makabaso lakpay. Ha? Panawan ka na, Dor. Ngamin, awan serbim nga asawa. Nakasaksagit mo tinday nga imbagam. Gawan sirbik nga asawa, Binita. Karatsyan naklangan ngamti ibagam ngawan sirbik nga asawa. Ulitek, Ador. Awan serbim nga asawa.
Anya laki din na ya. Nung amin si asawa kan, ipakitam nga da serbim nga asawa. Ipatag kendong-dongwam ti asawa. Ken liklikam mo, ti kinaman nangimun mo. Nang runa pa'y, tawan mo't ebidensyam. Anya laki din aya. Mala, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinauluan. Man nang himaw. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay panagdengag.